Nei Episod hei um Youtube Channel respektiv op Twitch si mer erëm live. Ech begréissen iech zeréck. Mir haten lech kleng feiereg Ugeleeënheet mam Donkey Kong a mat sengen décke Feierbullen, hunn ech et deemools genannt, Titel. An haut gi mer dann op eng monter op eng monter Miniland spillen. Gesäit bësse Schueberfouerméisseg aus, wann ech lo de Background sou do analyséieren. Also eng kleng Tulp, eng Blimmchen, wéi wéi an Holland. Mol kucke wat mer do kréien. Ähm, si gespaant. Mir hate lo zwou, dräi Woche Paus. Ech alles mol verschafft vun Opnamen an wéi mer eis schloe wäerten no esou enger laanger Paus, ob dir vill Salt kënnt kréien oder net. Den Donkey huet net nëmmen déck Feierbulle, mee och décke Sak do ronderëm schleeft, ronderëm ze schleefen an ja. Schueberfouerzäit anscheinend schonn hei um Youtube-Channel vun Team Lëtzebuerg bëssen ver... Okay, Blimmercher, déi Interessant Blimmercher, wann du op Knäppercher drécks, dann kriss du hin an hier. Klengt interessant, klengt gutt. Was kann ich dat do maachen? Ja, okay. An dann... Ah, dat war blöd. Okay. Dat hu mer noch eng Kéier geléiert, wann de den, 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 den Schlëssel aus dem Ecran rausschmeiss, spawnt en awer zréck. Ech menge sou ass et richteg. Voilà, da muss ech just kucken, séier ze kommen. Coolen Gimmick mat cooler Musek am Background an äh, mat de Schalteren hu se do eng sech gutt afale gelooss. An hei musse mer och elo iwwerleeën, wat mer musse maachen. Also. Ech mengen, ech maache mol dat do. Ech loosse mech hei eroffalen. Da gi mer deen do Code emol sichen. Dat war d'Reihefolg war elo net gutt. Hei waarde mer da bis de Shigwi, wéi verschidde Leit deen nennen, emol laanscht ass. An da géif ech soen, da kréie mer mol dee Cadeau. An ech mengen, dat Scheigamoffi kënne mer iech si net ëmbréngen. Hei kënne mer da lo smooth an d'Zil a smooth finishen. Also gesäit simpel lo aus den éischte Moment. Äh, kann mir awer virstellen, datt do méi spéiderhin alles méi schwiereg gëtt. Mir si jo lo eréischt aktuell an der Welt 4, wou einfach vill méi nach tutorialméisseg och ass, mee awer heiansdo Saache sinn, déi mer schwiereg empfannen. 4.1 ass ofgeschloss. Dir wësst wéi de Projet ofleeft, respektiv de Part, dat mer ëmmer kucke 4 Levelcher ze maachen an esou 10 bis 20 Minutten ëm Dréi bleiwen. Ok, ganz interessant. De Bob-Omb vu VGLU schleicht sech och hei erëm an de Let's Play eran. Deen do verfollegt mech och anscheinend de ganzen Déngens. An hei iergendzwéis Itemsboxen. Déi keng Itemsboxe sinn, awer do gesäit och aus no Kanounen, wéi beim AKTS um Kanouneschëff zum Beispill. Gi mer mol e bësse ronderëm hopse géif ech soen an den zweete Level. Also et ass ëmmer cool wann s dat do sou gesäis. Theoretesch kéint ech och elo eng Reiefolg maache wéi wéi ech Loscht hätt, mee mir kucken awer de Let's Play iergendswéis chronologesch ze halen wat d'Levelen ugeet an kucke lo eis dat do wat den Trampolin op sech huet. Okay. Ja, et wär net blöd, wann ee lénks vum Start een Knäppchen huet, fir dee mol opzedrécken. Hei kënne mer dann éischte Cadeau sichen, dee kréie mer mol scho wech. Do wäert ech hei mussen... Also ech hu lo den Trampolin fräigespillt. Okay, nee, dat do gesäit e bësse cringe aus. Kommen ech hei erop? Ja, kommen ech. Ech weess net, ob ech op déi Trap do eropkomm wier. Ech probéiere elo einfach. Okay, dat do geet. Kann ech elo hei dee Move och maachen? Voilà, deen, déi si fort. Scho witzeg, wéi ech dat do elo... Wéi komme ech elo hei erof? Okay, ich muss wirklich lo hei. Oh, dat do gëtt interessant. Also, ob man dat do lo... Respektiv. Okay. Fir mech huet et ausgesi wéi wann de Schlëssel am Steng elo gespawnt hätt. Ech hat net gemengt, datt mer deen nach do kënnen eraus huelen. Also ech hunn dat do elo op intuitiv gemeet an et huet geklappt. Sou hei geschitt elo nach näischt. Do leeft och näischt a mir hu bëssen d'Jungle Vibes vu virlescht Episod hei zréckkrut, andeems deen och ronderëm leeft. Sou, lo leeft dat emol. Ech huelen un. Ah, den do, ech kann net mathuelen, net? Nee. Okay, dee loosse mer da mol hei. Kucke mer mal an, mir benotze mol eng Kéier déi Optioun. Mir kucken eng Kéier op an erof, kee One-Up ze sammelen. A mir loosse mol de Schnappi do ronderëm lafen. So, hei misst ech ouni Problem kënnen hin. Ech denken... Okay, nee, kann lo riwwer, lo muss ich Gas ginn. So, lo muss ich. Riwwer. Aktiv hei hunn ech Chance, also dat ass lucky, dat ech do net mat der Loft wechgedréckt ginn. Ech huelen un, dat ech lo hei kann. Ähm. Okay. Ech hunn d'Skills nach drop, wéi et ausgesäit. Also ech weess net, si grad iwwerrascht iwwer meng, meng, meng Skills haut. Dat gesäit richteg gutt aus. Ech gi lo mol hei mech erof, well iergendswéi ech sou héich sprange kënne mer dann awer net. Trampolin muss do erop. So. Hallo ass meng Fro. Okay, dat geet duer. An da missten wir theoretisch alles eis erspillt hunn. Mir loossen do nach den Schnappi erof. An dann hu mer de Level och ofgeschloss. Dat geet zimmlech äh, flénk haut. Ech muss awer wierklech zouginn, déi Blimmercher gefalen mer. Also et ass déck Loft bäi Täl anscheinend, och mat de Loft, also déi Lofteffekter fannen ech gutt. Ähm, dass de hin an hier souzesoe geblose gëss, fannen ech cool. Ech froe mech just wierklech, ob dat do schonn deemools um, um Gameboy respektiv um DS, 2004 ass elo ronn 20 Joer hier, wou dat fir d'lescht rauskomm war, dat Spill. Ob et do wierklech dat scho gouf, weess ech net. Misst ech mol eng Kéier noliesen. Vum Gefill hier hunn ech e bëssen d'Impressioun, se an erënnere mech un déi nei Mario-Spiller deelweis, dat se awer heiansdo an dat Spill hei nei Saachen agebaut hunn. Sou, dat zweet Level ofgeschloss. Mir si quasi der Hallschent vum Part, vum éischte Part komm. Mir si bei 8 Minutten. A lo geet et mam Bob-Omb D'Maskottche VGLU deemools geet da lo viru wéi dat ausgesäit. Spille mer lo Bommeleeër? Kann ech den Donkey puer Bommeleeër lo an d'Schnëss geheien? Ech si mol gespaant wéi dat soll erëm ausgesinn. Also hei, jo ok, do sinn ech forcéiert. Ech tippe mol drop, et ass wéi a Breath of the Wild, wat den Erik ëmmer lo am Tears of the Kingdom, ok ech hunn do e Move hikrut, deen ech nach ni hikrut hunn virdrunner. Ok, ech muss es esou erëm huelen, da geheien ech se mol esou eriwwer, ok. Dat klappt. Da géif ech soen... Oh Gott, ja. Da géif ech soen, mir, mir, mir sinn den éischte Streamer, lëtzebuergesche Streamer, dee wahrscheinlech duerch Bob stiermt ouni eng Explosioun. Dat mengt ech huet nach keen am Land hikrut. Ech wosst mol net dat et geet, hunn ech haut dat och nei bäigeléiert. Uff, dat do war och scho knapp. Also mir spille mol Bommeleeër, maache Mauere futti. Ähm, ah, mir ginn, ech weess net, mir hunn iech si Bob am Ballerchi. Ech weess net, mat Frau Gelu vläicht nach eppes am agewuess ass, ech weess et grad absolut net. Ech hunn einfach de, oh Gott, ech hunn einfach de Logiksfeeler. Einfach die Logik. Explodéiert elo scho rëm. Okay. Ech muss bësse Bob-ombs erëm nei beobachten. De Problem ass, e geet ëmmer dohinner. An da muss ech schonn géint wéi en Topert do dra rennen. Ech öffne emol, hunn ech schonn 3 Liewe mat engem easy Bob-omb-Level hei. An do kanns de och keng zielen. Mir mussen 3 mol et hikréien. De Move muss man dreimal hikréien. Äh, ja, merci Bobom fir ee Steen do op d'Säit ze geheien. Mëss du dann ëmmer an dee schäiss Eck och do ze sprange, gell? Also dat do ass top. Mech ze vill aus der Fënster rausgehäit. An elo de Pro, also ech gesinn et jo och, heen, heen zünd jo schonn direkt. Kann ech dann hei elo waarden? Ech bleiwe elo einfach hei stoen. Respektiv kann ee laanscht. Okay, kann en. Ech gi lo hei dat hei maachen. An ech maachen dat do. Ech laueren einfach drop, bis dat, ähm, dat do ass sou en doudegen Eck iergendwéi, wou ech meng Schwieregkeeten hunn. Do muss si kréien laanscht de Bonbon ze sprangen an net also das meng Logiksproblematik ass einfach ech sprange rëm an den Eck. Ech däerf net an den Eck sprangen éischtens an zweetens ech muss d'Distanz halen dat de de klenge Jempi laanscht mech einfach net explodéiert. Ech schénge, et schéngt sou, dat ech mäin Endgéigner fonnt hunn an deem hei Spill. An dat Schlëmmst ass einfach, ech weess scho wat geschitt an Zukunft. Dee Bobon verfollegt mech erëm. Et ass cool am der véierter Welt. Ech fänken un awer mat schweessen souzesoen, andeems ech, voilà, elo mat hikrut. Kann ech dech elo sou plazéieren? Da geet do eppes futti, ne? Voilà. Kann ich lo nach... Okay, ich kann noch eriwwer sprangen. Dann machen wir dat doten. So. Okay, den Move hat ich nicht geplant. Ich muss lo eng Kéier Voilà, dat ass am Fong déi bescht Léisung. Einfach ofwaarden. Weess de wat? Ech huelen einfach de Schlëssel elo mat. An ech kucken dann mat deem virun ze pilgeren, souzesoen, wat sech hei op Lëtzebuergesch seet. Ech mengen elo misste mer normalerweis, mir kënnen dat do erëm triggeren. Mir waarde bis dat Bomm explodéiert. An da kann ech hei, ja, da kann ech normal den éischten Deel finishen. Also dat war eng schwéier Gebuert. Ähm, anscheinend eng Allergie géint Boboms, ech weess et net. Ech sti mer schwéier fir op e Bauhof ze klampen, klammen, klampen, oh neit Wuert geléiert haut erëm. Ech mengen ech huelen mol hie muss elo erof. Ah, hie muss erof an ech muss net wäerten stierwen zur Ofwiesslung. Holla die Waldfee. Also mir waarde erëm bis en do op déi Fläch kënnt. An da musse mir och nach dee Move hei maachen, ne? Dat ass dat Schéinst am Ganzen. Ech géif einfach mol hei ëmmer soen, mir maachen déi do Fläch erëm un. Mäi Gefill seet, datt mer herno nach musse vläit do eng Bomm, voilà, richteg, mir mussen, geet mat de Bomme virun. Respektiv, salut Eric, wëllkomm beim Doud Nummer 1000 vun dëser Episod. Haut Notiz fir mech, ech muss herno erëm Kannerlevele packe fir dat ech meng Levelen, meng meng Liewe erëm op oppoléiere fir den nächste Projet. Sou, mir klaken de Steener a mer sinn dës Kéier méi clever, mir loossen de Schalter un. Dat do kréien ech just fäerdeg. Okay, mir kruten d'Hill. Sou, dann nach eng Kéier erof. Wëllkomm am Stream, by the way. Ech kucke elo, wann de Level fäerdeg ass, wann s de eppes geschriwwen has. Upsi, upsi, upsi. Okay, ja, dat ass, mengen ech, elo einfach. Elo drécken ech de Knäppchen. Elo lafen ech hier Bonbon fort. Ja, dat ass ganz clever. Yes, RIP, du sees et gutt. Also elo eng, eng 90 Sekonnen. Fir déi do Challenge hinzekréien. Dat do. Geet net duer, ne? Nee, okay. Challenge ass et wierklech fir dann eng Kéier de Knäppchen ze drécken. So, elo kënns du. Well ech muss, ja, ech muss net anescht sprangen. Ech muss eng Kéier oppe sprangen, well dee Grab-Modus net aneschters geet an ech muss en dann nach an den Eck knuppelen. Okay. De Level wier machbar, mee mir sinn. Äh, so, ech muss dat do muten. Zack. Dat do gëtt och schon just déi Steen, mengen ech, ne? Okay. Wieso et virdrun nëmmen ee Steen ginn ass, bleift mer dann e Rätsel. E fänkt un erëm keng Gedold ze hunn. Ech hunn virdru sou gutt hikrut, wisou geet da lo net méi? Oh Gott. Also mir kréien eis zwar nach eech Zigaretten, ne? Mir waarden einfach bis de Schalter voilà, dat hu mir krut. An dann erëm do. Mir maachen dann elo kannersécher. An dass wir dat do einfach maachen. So. An dann hopsi, hopsi, hopsi. An dann hei erëm oflaueren, bis dat mer do den Effekt gemeet hunn. Lo kann ech schon so an dohinner knätschen an da misst d'Bomm explodéieren. An ëmmer Level gepackt. War net einfach. Ech weess net, ob ech den eenzege si mat där Attitüd. Ech hat Krämpes. E war fördernd, a mäi gréisste Problem ass einfach an dem do Spill, ech muss op eng Bomm klammen an da kann ech se réischt, also dann zünd se nach en plus an da kann ech se schmäissen. Dat ass e bësse mäin, mäi Problem, deen ech do an deem Spill grad hunn. Normalerweis klemms de net op eng Bomm, well wéi soll, also da kennt jo meng Kierpergréisst, déi Leit, déi mech aus dem Real Life kennen. Wann ech op eng Bomm klammen, da geet et kapott, dann ass direkt hops. Vun dohier, d'Physik an ech, dat war nach ni eppes sou. Gutt, kucke mer elo mol hei awer deen, deen extra Liewe-Level ze maachen. Mir missen dee lo vläicht och packen, well mir hunn vill Liewe verluer. An d'Spill, mengen ech, huet dat gemierkt, deen ass erëm sou schlecht, deen TL Bendek hei um Youtube an Twitch-Channel, dee brauch Support. A lass geet et. Mir loosse mal alles soss hei, hei falen. Mir lafen deem am Krees ronderëm. Voilà, mir hunn et gepackt. Da loosse mer just nach e clever One-Ups wäit farmen. Ech weess et net. Do ass keen. Okay, mir sinn ze séier gewasch. Mir hunn awer méi Level, méi One-Ups krut, wéi gewollt. Mir sinn zréck, wat d'One-Ups ugeet. Mir hätten do missen déi aner vläit farmen, mee ech weess emol net, ob dat do zum 100 Prozent Move dobäi war oder einfach additional Levels sou ze sinn, also zousätzlech Levelen. Ähm, voilà. Hei elo eng Itemskëscht, déi keng Fake Itemskëscht ass. Wou ech awer gespaant drop sinn, wat déi fir e Move kinnt hunn. Kuck mal eist Level modell un. Okay. Wann ech elo drop kréien ech dann en Item? Okay. Das ein Teleport. Interessant. Interessanten Teleport. Dann gehen wir einmal eng Kéier nach de One-Up sichen. A maachen de Spa ech mengen hei muss ech elo derfir so. Also dat gefält mer wierklech elo fir dann hei ähm, sozusagen TPs ze hunn. Brauch just eng voll. Ah, ech kann zréck TPen. An do dann Schlëssel siche goen, okay. Ähm, an dann ass de Level schon ofgeschloss, okay. Dat war dann e kuerzen Tutorial fir sou Teleports an enger Itemskëscht agebaut, wéi fréier, wéi ech wéi mer se kennen. Ähm, ass awer cool gemeet. Okay, dat do war schon lucky. Dann muss man de Schalter, mengen ech. Da muss de Schalter do betätege fir dach déi Itemskëscht sichen ze goen. Jawohl, dann hu mer déi och. Hei kann ech dann TP fir iwwerhaapt op déi do Plaz ze kommen. An hei elo e klengen Jump Level. Ofwaarde bis déi lescht Plack an da dann zeréckkommen. D'Fro ass, ob d'Steng erëm respawnen. Ok, d'Fro beäntwert. Dat hu mer och gekrut. Mir hunn am Fong en duebelt Liewe souzesoen. Oh Gott, oh Gott, wat maan ech do? Dat war et mam duebele Liewen. Mir hunn d'Items awer elo. A mir, ja, mir misste vläicht ofwaarde bis d'Steng och all respawned sinn. Bësse Gedold heiansdo am Liewen hunn. Okay. Dat muss der eng zielen. Mir, mir sinn einfach laanscht Steng do gemoved. An ech kann hei elo einfach ofwaarden. An da gemittlech eriwwer gehen. Okay. Déi, déi Steng ware fiktiv do, just do. Et hätt ee kënnen einfach normal iwwert déi Plack do virun täissele souzesoen, wéi een dat sou schéin op Lëtzebuergesch seet. Mir hätten awer domadder elo innerhalb vun 21 Minutten den éischten Deel vun der Welt 4 gepackt. Mir haten eis Struggles definitiv mat de Bommen. Do hu mer de Part an d'Längt gezunn. An ech géif awer soen, fir dëse Part war et dat. Fir Twitch, et geet gläich virun, a fir Youtube rëm nächste Mëttwoch um 10 Auer. Ech soen, ech wäert et nokucken op Youtube. Bis dann nächste Mëttwoch an Twitch. Bis gläich. Ciao, ciao.